Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laika Hpung Ginjaw Jahaga Komiti salang ni, Nungba shata 6 ya shani, Jahaga rung kaw shawng lam bungli masing ni hte seng nna, bawngban hpawng galaw ai lam, Jahaga Komiti salang ni kaw na chye lu ai. Zuphpawng hta COVID-19 ana zinli a majaw gawgap lam jahkring da ai, Jahaga Htunghking Htingnu matut na gawgap shangut na lam, ma ni hpe Jinghpaw labau sharin achyin ya na lam hte seng nna mung, bawngban dawdan la lu sai nga nna, Jahaga ningbaw Du Wa Htingnan Yaw Sam tsun ai. Anhte a ndai labau laika buk ni hpe sumla hte hkrak hkrak rai nna, mani na zuphpawng hta anhte gaw ndai Jahaga Htingnu kaba hpe matut nna, kawut a majaw, kawut yoga byin taw majaw jahkring da ai Jahaga Htingnu kaba hpe matut nloi na anhte gawgap sa wa lu na, shangut ke wa na hte seng na bai bungli hpang lu na matu hte, ndai ya anhte a Jinghpaw labau maumwi laika buk ni hpe, anhte a kashu kasha ni ndai hpyen yen kaw nga anhte kashu kasha ni hte, anhte ndai myit lawm ai, kadai rai tim anhte kashu kasha ni hpe ndai sharin ya lu na matu, sharin sarama ni hpe anhte bai laksan bai shaga dina tintan jaw ai lam hpe anhte Jahaga rung gaw, masha law law gaw nri marai 10, kalang tintan jaw yang marai 10, marai 10 de hku na anhte sharin sa wa na lam hpe bawngban dawdan da ai hku re. Ndai zuphpawng hta, Jinghpaw Wunpawng Htunghking hte Laili Laika Hpung Ginjaw Jahaga Hpaji Jaw Salang ni, Tara Kasa Komiti, Laili Laika Komiti, Labau Komiti, Amyu Shi Komiti, Naushawng Komiti, Kyihkai Komiti, EC Komiti, Suttam Komiti, Gawgap Komiti ni marai 30 sa du shanglawm dawdan la lu sai lam chye lu ai.